Say hi vlog. Hi na sa vlog. Hi vlog. Hindi ka makadto. A beach. A beach? Yes, not. Mano Again. Again. Mano ka sa beach? Play. Mag-play. A Makaon beach. to ya. How? Katuto sa bunyag ni baby. Oh, I'm not good there. I'm not good there. Naman. Cause it's horrible. Naman horrible. It's slow. It's slow. You slow na eating. Cause you not let me go home. Okay. Nagano ang mansa rinto ni tatay? Need money. Nangaya siya money? Yes. Daya ano ba ni tatay? Say no. No, hambal tatay? Naman na. Greedy man. Papa is a greedy tatay. Not giving people money. Hindi man to, hindi man to tatay greedy. Kaya itong atong man, always nanto nagapangayo. Always ask money. Makibot gani ko. You will see a man? Oo. Wag pa naog ko. Ano ko niya. Huh? Ay ba yun niya. And then, hambal niya. Ma'am. Kaon ko, ma'am. Hambal niya. Ma'am, pagkaon lang, ma'am. Ano yan, bakit tatayaw? You know. See me. Segundina. Tawi-tawi. See me. Pakadlawa siya ga. Mama. I'm not your mama. Not your mama. Ma-play siya sa imo ya. Ay, no. Kabalo ka na mag-ulit ga. Kabalo ka na mag-ulit. Buyag-buyag si Dandy. Muni. Hulmon ko ni Beong. Hulmon ko na lang ni Beong. Wala kami siniya. Pabarobi ka ni baby nga ni Dili na nimo madala. Malding man I have many toys. Yeah. You have so many toys? Yeah. Then Uncle have many toys. what kind of toys? Like that. All of that. All of that. Langga play di kay kuya. O pangita ka mo kuto-kuto. Hambala si kuya. Kuya, let's see kuto-kuto. Dali na. Hambala si kuya, kid. Kadla. Kadla man siya. Kuto-kuto. Help me not. Help me. I want to take a hole. Ikaw lang Okay, I'll take a hole. Madig siya hol. Nan. Dambila ta tubig Nami din no. 2.5 lang daw yun din. Ano na kas na niya nga dito dapit. Oh, mas nice din oh. Sa dito nami sa tapat yan. Then bilog pa na adlaw. Butang ka din mga tent mo oh. Nami Ya katong kay Ancho dali pinatuim. Mahal to nalimot ko gani nga may oras pa gito. Diri oh nami oh. Tauhay lang. Mami ang panyo. Hi baby. You're pretty. You're so cutie. Muni-muni na ka. Wala gid. Na, ni Bel sila kasol pa ikaw po. Ikaw pod.
Ano? No, nalangga, no? Dalaga, ikaw yan, no? Muni-muni. Oh, my dogs. Love ka, dogs? Gusto mo, dogs? Ako sa dali okay na put na yung bag. Okay lang na. Haway. Okay lang na, hindi na mag-shoes. Limpyuhan ta lang imo nga ano later. Limpyuhan ta lang imo nga feet. Where? Later, before ta mag-go home. Beach? Hindi, dito sa CR. My apple! I'll help you. Oh. Hold my ano first my phone. Say hi to vlog. I hate black now. Don't throw it. That's my phone. You, Pastor, you're not black. I wanna hurt you. Hiya. Oh, halo ko na. Balik kuya. Oh, hi. Hiya. Hi. Hi. Ano? Ano ka? What are you eating? Lollipop. Many candies. You have many candies too? Yeah, this is your friend? That's Kuya Kid. Lollipop. Wala ka man lollipop dira. Check di kung may lollipop ka. I-check di kung may lollipop. Hurry up! It hurts! Oo. Okay na? You don't have a lollipop? Jello lang? Open tang jello? Yes, ma'am. Sure ka? Makaon kasi ni? Hello. Hello? Jello, kuya? You want? Hindi lang ah. It. Open it. Hi. Hi. What's that? Open. Put it in my hand. Like Dirty mo hen sa trapo na kinanay. okay. Hindi na sa hindi. Put it my cello in my hand. Eat it. Hindi kuya. Eat it. Put it here. Back. Put it. Lollipop. Ah, balik dali. Lollipop. Cello. Use it. Mano ka? There's a big hole! My friend, there's a big hole! Look, there's a big hole! There's a big hole! Ano na? A big hole! A sulod! You sulod ever! Hindi kuya magsulod dira. Ikaw dira sulod. No, I hurt. Cover it! Maybe cover ito. It's too crazy! Ito, iba yung hato. No more na. Yes, you sulod there. You stay ever! You stay ever too! What is the one? Thank you. Thank you. You like a popper. Change one. Two hands. Two hands, Nanay. It's quite broken. Only two One hands. hand lang. Kay may other hand is sakit. I'm angry. Oh, kuya, kay this eating again, oh. Hi. Mano ka? Mano ka? You know, balo ka? Kabalo ka? Sure? Abi, abi, abi. Nothing. Not left my tutoy. Where's your tutoy? Nothing. Huh? Ni baby ni cute. No, wala. Huh? Use it. Ah.
Hold my phone. Okay. Why? Because I will close your, okay na? Careful ha, basi ang imong nga toy-toy. Mukugos ka ba yan? Asa, tumatawad. Ay, pa, other one, oh. Hold me a baby. Kuya, ang imo nga ang ano. Kamusta duwa? Una si baby. Hindi na ako mukugos ka. Okay, kamusta na ka? Madagdag. Bebe, bebe. Hello. Ay, apa? Uy, nadukan ako. Gapogong pag niya siya. Kuya, si Kuya Man. Dito pa na tumay kay kuya, oh. Dali na. Langga, oh, kapunta sa fit ni baby. Hold niya si baby. Piping. No, Hold gangirit. na si baby. Hold niya si baby. Hold sa hand ni baby ka. Hold sa hand ni baby. Hold sa hand. Nan. Ay, abaw. Base na. Naumol. Base malimoy ka, maakon mo.